Seirta Gaeilge le Gaelscéal ná nuachtán nó seachtainiúil Gaeilge, bei se le fáil fud na tríocha chunda an séol á fiche go bhharrta ra, agus bei meascanán idir nuacht náisiúnta, nuacht idirnáisiúnta, gnéaltaní, túrimí, sport, cabhaimseire, pictiúrí, scéalt an phobal agus mar sin de. Is cóintear atá Gaeilge le Gaelscéal idir ó telefíse tá lonnaithe spideal agus an curachanachtach nó an canach tribúna tá lonnaithe an gáile le 100 bliain. Tá Gaelsceal difriúil ó na papar eile, mar eall go bhfuil se chanú tá se splódrach ó híomh foran anóga tá gobar leis, agus chamá lei sin ba clips ar an sívidlín dearmuid má léonanta sa agalah sa bápar le lehéidí Séamus Mac Seán dearmuid i méal feriste nó fiú an páirt mac argasa. Is féidir an sin goil ar lína agus chuideala go agalah sinna eáil. So is rud cinint omlan nua se go híal na Gaeilge, agus tá muid gar bheith brenn chun tosú le Gaelscéal. San amtá láthirta an Cuideas mód in na scríbneoirí réinithe tá siad réile gálan is tá an foran a gobar lá agus tá legan amach an fapar beagnach réicnithe. Tá mai cheappa gúil fud an ítrein, meascan daoine ó canúntaí éagsúla ó áitichaí éagsúla le simonaí rudí difriúil, agus tá an spracií na rí tá sé tuairte anbhisneach am héanga mai fáilteán an chéad scaithain le Gaelscéal. Yeah, na piece for sure. Yeah. Tá éidir am chu sin mat mat. Yeah, bhí sin éonsach, yeah, bhí sin Gramíle. Tá muidir fád súil go mór leis sé chéad agran agus tá muidir fád a coibrí le chéalaach, tá muidir fád íonna cinnte go méid an agran go scaithain agus tá sé aontacha riire tá an atmosfér an fi láthais. Ar an séolás fí de mí Marta be an céad agran de Gaelscéal a muí ar na sealfanna. Tá mé súil go mór leis gan aon dát.